melanjutkan pembahasan tadi, yaitu ilmu itu ada dua. Yang pertama, ilmu yang mencarinya itu hukumnya fardu ain, dan yang kedua, ilmu yang mencarinya itu hukumnya fardu kifayah. Kemudian mengenai pembahasan yang kedua, bahwa ilmu itu ada yang mencarinya itu hukumnya fardu kifayah. Seperti tadi, misalkan ilmu nahwu, sampean satu desa kok gak ada yang mengkaji ilmu nahwu, maka seluruh rakyat di desa itu semua itu dihukumi dosa. Tapi jika ada satu yang berangkat ke pesantren, kemudian dia mengkaji ilmu nahwu, maka dosa kewajiban ngaji ilmu nahwu itu bagi rakyat desa sampean itu semuanya gugur. Dalam arti sampean telah menyelamatkan rakyat satu desa dari dosa tidak mengkaji ilmu nahwu. Kemudian Imam Al-Haramain juga berkata bahwa orang yang mengkaji ilmu fardu kifayah atau yang melakukan fardu kifayah itu lebih utama daripada orang yang hanya melakukan fardu ain saja. Kenapa? Karena secara tidak langsung dia telah menyelamatkan orang-orang di sekitarnya dari dosa, ketimbang orang yang hanya menyelamatkan dirinya sendiri dari dosa. الآن نبدأ في المقدمة التي هي مقدمة نظم المختصر اللطيف المسمى بالعسجد المنيف. المقدمة، والمقدمة هي التي تتقدم أمام المقصود، وهذه المقدمة مقدمة كتاب وليست مقدمة علم. قال علي القديمي الشافعي، هذا اسم الناظم، وهو أخوكم الفقير علي بن إسماعيل قوي القديمي الشافعي اليمني. أحمد رب الله خير نافع. أحمد رب الله يعني أثني عليه وأذكره بما هو أهله. والإنسان لا يبلغ مدى الثناء على الله، فإذا عجز الأنبياء وهم خير الناس وأعلم الناس برب الناس فمن باب أولى أن يعجز غيرهم من بني البشر. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أحمد ربي، الرب هو المالك، فهو مالك هذا الكون كله بكل ما فيه من أرضه وسمائه وبشره وجماده وحجره وجباله وأنهاره وبحاره وكل ما في هذا الكون. أحمد رب الله خير نافع، أي هو الذي ينفع الناس، وهو الذي يعطيهم، وهو الذي يمنحهم، وهو الذي ينفعهم، وهو الذي يضرهم، بيده مقاليد السماوات والأرض. Kemudian beliau Syekh Dr. Al-Fadil Syekh Ali bin Ismail Al-Qudaimi menjelaskan muqaddimah, yakni awal daripada kitab beliau. Muqaddimah itu ada dua. Yang pertama muqaddimah ilim, dan yang kedua muqaddimah kitab. Dan yang di sini adalah muqaddimah kitab. Beliau berkata, qala Ali bin Al-Qudaimi Syafi'i ahmadu rabbillah khairu nafi'i. Pertama-tama beliau memuji Allah Subhanahu wa taala. Nah, ahmadu, tidak ada satupun orang yang mampu untuk memuji Allah dengan totalitas. Kenapa? Karena semua yang ada di dunia ini adalah milik Allah. Dan Rabbi, sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi, Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita ala nafsik. Maha suci Engkau, wahai Allah, yang kami tidak mampu untuk memuji Panjenengan sebagaimana Panjenengan memuji zat Panjenengan sendiri. Seperti itu. Kemudian Rabb bermakna Malik. Arti Rabbi itu adalah Malik. Malik yakni pemilik dari seluruh alam semesta, baik itu lautnya, daratannya, dan lain sebagainya. Itu adalah milik Allah semua. Khairun nafi'i, yakni zat yang memberi manfaat kepada seluruh ciptaannya, dan yang memberi manfaat dan juga bisa memberi madarat bagi ciptaannya. ثم الصلاة والسلام ربي على النبي وآله وصحبه. بعد أن ذكر الحمد له وهي أمور تتعلق بالرب تبارك وتعالى،
انتقل إلى الكلام على ما يتعلق بالأنبياء وأتى بثم التي تفيد الترتيب مع التراخي، لأن هناك فرقا بين مرتبة الألوهية ومرتبة ماذا؟ البشرية. ثم الصلاة وسلام ربي. الصلاة من الله الرحمة، ومن الملائكة الاستغفار، ومن الآدميين التضرع والدعاء، ومن الجمادات التسبيح والتقديس. ثم الصلاة وسلام ربي. السلام هو الأمان والتحية عن ربي وهو الله تبارك وتعالى على من؟ على النبي. النبي هو إنسان ذكر حر سليم عن منفر طبعا، وعن دناءة أبي، وعن خناء أمي، أوحي إليه بشرع يعمل به في نفسه، فإن أمر بتبليغه فنبي ورسول، وإلا فنبي. على النبي وآله، آله في مقام الدعاء كل مؤمن ومؤمنة، وفي مقام الدعوة أمة الإجابة، وفي مقام الزكاة والفيء فهم بنو هاشم وبنو المطلب عند الإمام الشافعي، ووافقهم على ذلك من المالكية أشهر. وأما عند المالكية فإن آل النبي صلى الله عليه وسلم هم بنو هاشم فقط. على النبي وآله والصحب. الصحب اسم جمع صاحب أو جمع صاحب، وهو من التقى بالنبي صلى الله عليه وسلم ولو في الأرض لا في السماء، في اليقظة لا في النوم، بعد البعثة لا قبلها، مؤمنا به ومات على ذلك ولو تخللت ردة. ما في مشكلة تتخلل ردة، ولكنه مات على الإسلام على الأصح طبعا. Kemudian beliau membaca as-salat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Makna salat dari Allah itu adalah rahmah, sedangkan dari malaikat, binisbah malaikat adalah istighfar. Binisbah kepada manusia, makna salat itu adalah at-tadarru', dalam arti merendah diri kepada beliau. Kemudian makna salat daripada al-jamadat, selain benda hidup atau benda-benda mati, yaitu bermakna at-tasbih wa taqdis, pensucian terhadap beliau. Kemudian wassalamu rabbi. Salam itu artinya apa? Salam artinya al-aman wa tahiyyah. Jadi penjagaan dari Allah semoga tetap tercurahkan kepada beliau kanjeng Nabi, dan wa tahiyyah, dan penghormatan semoga tetap tercurahkan kepada beliau kanjeng Nabi. Wa alihi atau ala nabi. Nabi itu apa sih? Nabi itu siapa sih? Nabi adalah iksanun hurrun zakarun muslim salimun an munafirin tab'an. Jadi seorang manusia kemudian merdeka dalam arti bukan budak, zakarun laki-laki, salimun an munafirin tab'an, yakni yang terbebas dari hal-hal yang dapat menjauhkan orang lain. Jadi nggak ada nabi kudigen, nggak ada nabi omongnya nggak enak, nggak ada nabi yang nggak ganteng. Kemudian balaghahu wahyu, yang mana sampai kepadanya wahyu. Jika ia diperintah untuk menyampaikannya, maka ia dinamakan nabi sekaligus rasul. Tapi kalau tidak diperintah untuk menyampaikannya, maka hanya dinamakan nabi. Wa alihi, dan al keluarga nabi itu nanti ada beberapa kondisi untuk memanai al. Ketika di maqamud dakwah, maka umatul ijabah, umat ijabah. Kalau di situasi zakat, yaitu adalah Banu Hashim dan Banu Muthalib. Kalau di situasi doa, yaitu semua umat kanjeng Nabi itu termasuk alu an-Nabi. Jadi kalian semua ketika di maqam doa termasuk keluarga kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kemudian as-sahbi. Sahab itu adalah ismu jamak daripada sahib. Artinya itu seorang yang bertemu dengan kanjeng Nabi di bumi, tidak di atas langit. Kemudian beliau beriman kepada kanjeng Nabi meskipun nanti diselesai murtad. Yang penting dia ketemu kanjeng Nabi, kemudian iman, lalu mata alal Islam, mati dalam keadaan Islam. Wa ba'du dhal mukhtasar latif hawahu hadha al-asjad al-manif. وبعد أي بعد هذه المقدمة، وكلمة بعد وبعد أصلها أما بعد،
وأما بعد أصلها مهما يكن من شيء بعد، كما ذكر ذلك الإمام سيبويه عمرو بن قبر. وبعد أي بعد هذه المقدمة، وأول من قال أما بعد هو داود عليه السلام كما قيل، وفسر به قوله تبارك وتعالى وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وقيل قس بن ساعدة الإيادي، وقيل غيره. وبعد ذا أي هذا، ذا اسم إشارة. المختصر هو ما قل لفظه وكثر معناه. وبعد ذا المختصر اللطيف، أي اللطيف في حجمه والسهل في عبارته من اللطف. حواه أي شمله واحتوى عليه وتضمنه هذا العسجد. هذا العسجد المنيف هو النظم الذي نظمته، ويسمى بالعسجد المنيف. العسجد بمعنى الذهب، العسجد في اللغة الذهب، وهذا اسم من أسماء الذهب. له أسماء، يسمى بالعسجد ويسمى بالذهب ويسمى بالنضير أيضا ويسمى بالعين أيضا، هذه كلها أسماء للذهب. حواه هذا العسجد المنيف، يعني المرفوع والجليل والعظيم، بما حوى، طبعا بما حوى من هذا المختصر المفيد النافع. Kemudian beliau menjelaskan wa ba'du dzal mukhtasarul latifu hawahu hadzal asjadul manifu. Wa ba'du yaitu asalnya amma ba'du. Kemudian amma dibuang digantikan dengan wawu. Wa ba'du ini dikatakan oleh para ulama bahwa orang yang pertama kali mengucapkan amma ba'du yaitu Nabi Daud alaihi salam. Sebagaimana pentafsiran para ulama tentang ayat wa atainahul hikmata wa faslal khitab. Jadi Nabi Daud itu. Kemudian beliau menjelaskan, kami ulangi. Kemudian beliau menjelaskan wa ba'du dzal mukhtasarul latifu hawahu hadzal asjadul manifu. Wa ba'du, kata beliau, ba'du wa ba'du asalnya adalah amma ba'du. Kemudian amma diganti oleh wawu, jadilah wa ba'du. Kemudian menjelaskan tentang kalimat wa ba'du itu sendiri. Diriwayatkan daripada para ulama bahwa orang yang pertama kali mengucapkan wa ba'du itu ialah beliau Nabi Daud alaihi salam. Maka dari itu ayat wa atainahul hikmata wa faslal khitabi ditafsiri oleh para ulama dengan kalimat tersebut. Zal mukhtasarul latifu, za itu adalah isim isyarah yang tadinya hada, kemudian diringkas menjadi za. Al mukhtasaru, apa sih itu mukhtasar? Mukhtasar adalah ma qalla lafzuhu wa kasura ma'nahu. Jadi sesuatu yang sedikit pelafadzannya namun memiliki arti yang banyak. Seperti kalian kalau ke calon istri sampean misalkan hai, cuma hai tok, tapi kata hai itu memiliki banyak makna sekali. Al-latifu, yakni yang lembut, dalam arti enggak terlalu tebal, bentuknya enggak terlalu tebal tapi mudah untuk dipahami. Hawahu hadzal asjadul manifu, yang mana mukhtasar latif ini tercakup dalam nadham al-asjadul manif, yaitu nadham karangan beliau yang kita kaji pada sore hari ini. Al-asjad artinya adalah emas, dan nanti banyak sekali emas dalam bahasa Arab, ada yang menggunakan bahasa asjad, ada yang menggunakan bahasa dhahab, dan ada yang menggunakan bahasa ain. Qala rajawtu an yanfa'a fil ibadi wa yawma an yunadi al-munadi. Rajawtu ay amaltu billahi tabaraka wa ta'ala an yanfa'a ay an yufida fil ibad fi nas alladhina hum المراد بهم الذين يقتفون آثار دينهم وآثار نبيهم صلى الله عليه وسلم في العباد ويوم أن ينادي المنادي. يعني المراد هذا الناظم يرجو الله أن ينفعه في الدنيا بانتفاع الناس به، وهذا هو المراد، لأن المراد هو أن يحصل الإنسان على حسنات ممن انتفع بهذا الكتاب، فيكون له أجره وأجر من عمل به. ويوم أن ينادي المنادي عند الله تبارك وتعالى وهو يوم القيامة. المراد يوم أن ينادي المنادي
يوم القيامة الذي ينادي المنادي فيه على الخلائق ويجتمعون في مكان واحد أمام الله تبارك وتعالى للحساب والعقاب. Kemudian beliau berdoa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga ayyanfa'a fil ibadi, kitab ini bisa bermanfaat bagi semua umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga semoga bermanfaat di hari yauma ayyunadiyal munadi, artinya itu adalah hari kiamat, karena nanti pada saatnya semua itu dipanggil dan berkumpul di padang mahsyar, yaitu hari kiamat. Maksud daripada nazam ini ialah bahwa beliau semoga bisa bisa mengambil faidah dari kitab ini karena disebabkan diamalkan oleh orang lain. Jadi mengarang kitab kemudian diamalkan oleh orang lain, dan buah daripada pengamalan dari orang lain tersebut, beliau berdoa semoga mendapatkan buah dari pengamalan tentang kitab yang beliau karang ini. فلا أكون من لغيره نفع ولم يكن في نفسي قد انتفع. يعني رجائي هذا لئلا أكون من لغيره نفع، يعني أخاف من أن أكون أنفع غيري ولا أنفع ماذا نفسي، لم يكن في نفسه قد انتفع بما كتب وبما نطق. Yang demikian itu beliau berharap supaya beliau tidak menjadi orang yang tidak bermanfaat bagi orang lain, dan juga tidak menjadi orang yang tidak bisa mengambil manfaat dari dirinya sendiri. ومن انتفاعي أن أقدم الوراء وكنت عند خالقي مؤخرا. يعني ما هي الفائدة من هذا النظم؟ أن أقدم الوراء، يعني أقدمهم بالعلم فيصيروا مقدمين بين قومهم وبين أهلهم وعند ربهم، وكنت عند خالقي مؤخرا مثل الشمعة تحترق لتضيء لغيرها. هذا مشكلة. تعرف الشمعة؟ أيوة. فأنا أخاف أن أكون يعني أنفع الغير وأقدم الغير وأتأخر أنا، يعني كالشمعة تحرق نفسها لتضيء لغيرها. Kemudian beliau menjelaskan bahwa tujuan beliau itu bukan untuk menjadi popularitas, ya, bukan untuk mencari popularitas di antara orang-orang. Jadi hanya ingin memberi manfaat kepada orang-orang, nggak ingin lebih dari itu. Dan kemudian beliau berkata, wa kuntu inda khaliqi mu'akhara, sedangkan saya itu termasuk orang-orang yang terbelakang. Menurut Allah itu bisa saja saya termasuk orang-orang yang terbelakang. Dalam arti seperti lilin, dia menerangi yang lain tapi dirinya itu terbakar. Beliau tak mau seperti itu, menerangi orang lain tapi dirinya sendiri terbakar. Fa'as'alul karim an yamunna wa ma'ana yakunu haythu kunna. As'alul karim wa huwa Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa mu'ti an-nawal qabla as-su'al. As'alul karim an yamunna an yu'tiya manna alayhi a'tah, yani wa ma'ana yakunu haythu kunna, يعني معيته تبارك وتعالى نسأله ألا تفارقنا. فمن كانت مع الله معيته اجتمعت على ربه جمعيته، يعني كان دائما مع الله عز وجل. يعني ومن تخلت عنه معية الله فإنه يقع في الهلاك. Kemudian beliau meminta fa'as'alul karima ayyamunna wa ma'ana yakunu haisukunna. Jadi beliau meminta pada Allah yang karim untuk selalu menganugerahkan anugerah-anugerah kepada beliau. Makna al-karim yaitu mu'tin nawal qabla su'al, yang memberi sebelum diminta, itu makna daripada al-karim. Dan juga beliau meminta supaya Allah selalu bersama kita, dalam arti hati kita itu selalu berhubungan dengan Allah. Jangan sampai kita berpisah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika kita berpisah hubungan dengan Allah, maka niscaya kita akan menjadi rusak.
فصل في فروض الوضوء وسننه. فرض الوضوء 6 فلينوه عند ابتداء غسله لوجهه. فرض الوضوء مراد به فروض الوضوء، أركان الوضوء التي لا يتم الوضوء إلا بها، 6 لا سابع لها. بدأ بالأول فقال فلينوه، يعني لا بد للوضوء من نية، والنية هي قصد الشيء مقترنا بفعله ومحلها القلب، والتلفظ بها سنة، ووقتها عند غسل أول جزء من الوجه، عند ابتداء غسله لوجهه. Kemudian masuk ke pembahasan arkan atau furudul wudu wa sunanuh. Pasal tentang menjelaskan tentang fardu-fardunya wudu dan kesunahan wudu. Fardul wudu sitatun falyanwihi inda ibtida'i ghuslihi liwajhihi. Fardu di sini bermakna furud, yakni beberapa fardu, atau bisa dikatakan arkanul wudu, rukun-rukun wudu, yakni sesuatu yang ketika ia ditinggalkan maka tidak sempurna hal yang ia lakukan. Fardul wudu sitatun, rukun-rukun wudu itu ada 6, tidak ada yang ke-7. Falyanwihi, maka yang pertama adalah niat. Rukun yang pertama adalah niat, yang beliau isyaratkan dengan kata beliau falyanwihi. Niat tempatnya ada di hati, atau niat niat tentang definisi niat itu sendiri adalah lughatan al-qasdu, sedangkan istilahan qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi. Niat secara bahasa adalah menyengaja, sedangkan secara istilah yaitu menyengaja sesuatu dengan dibersamakan dengan melakukan sesuatu tersebut. Adapun tempat niat yaitu adalah di hati. Waktunya ketika permulaan membasuh wajah, itu adalah tempat niat. ولينوي طهرا للصلاة أو وضوء أو رفعه لحدث إذ يعرض. يعني كيفية النية أن يقول نويت الطهارة للصلاة، ولينوي طهرا للصلاة، أو وضوء، أو نويت الوضوء. يقول طبعا في قلبه، وأما التلفظ هو السنة. يقول نويت الوضوء، أو نويت فرض الوضوء، أو أداء الوضوء، هذه كلها مجزئة. أو رفعه لحدث إذ يعرض، أي ينزل به، عرض الشيء أصابه إذ يصيبه يعني. أو رفعه لحدث، أو ينوي رفع الحدث. ينوي ماذا؟ رفع الحدث. Kemudian menjelaskan tentang kaifiyatun niat, tata cara niat, masalah pelafadzan niat. Misalkan contoh nawaitu tuhron li sholat, saya berniat bersuci untuk melaksanakan sholat. Yang jelas pelafadzan atau masalah niat itu di hati, sedangkan melafadzkannya lewat mulut itu hanya sunnah. Kemudian awudu awraf'ahu li hadasin, niat tuhron li sholat yang pertama, atau niat wudu, atau niat mengangkat hadas ketika memang ia berhadas. Karena macam-macam niat itu banyak ya, nanti akan dijelaskan di dalam selanjutnya. فغسل وجه، إذن أولا من فروض الوضوء الركن الأول نية، وانتهى الكلام عليها. الآن شرع في الركن الثاني وهو فغسل وجه. والوجه هو ما بين منابت الشعر طولا إلى أسفل اللحية، إلى اللحية، وهذا طولا. أما عرضا ما بين شحمتي الأذنين. هذا سمي الوجه وجها لأنه تقع به المواجهة، لأن يواجهك بوجهه، فلهذا سمي وجها. فغسل الوجه شعرا وبشرا، يعني يغسل وجهه وكل ما في وجهه من الشعر، رمبة صح؟ رمبة هذا، أو البشر، من الشعر أو البشر، لا باطن الكثيف. لكن إذا كان في الوجه لحية كثيفة أو عارضة كثيفة فإنه يكفي غسل الظاهر فقط، بل ما ظهر. شوف الوجه فيه شعور كثيرة،
بل أوصلها بعضهم إلى 20 حاجبان، أجفان 4، سبالان، شارب، عنفقة، لحية، عارضان، هذه كلها، لكن كلها يجب غسلها إذا كان شعور البدن، إلا أن هناك شعرين فقط، وهو شعر اللحية والعارض. اللحية والعارض هذا فيه تفصيل. إن كان كثيفا وهو الذي لا ترى من خلاله بشرة المخاطب في مجلس التخاطب فإنه طبعا لا يشترط ليس التخاطب، هو الرؤية أصلا لا يمكن أن يرى أنه ليس التخاطب. نعم نعم. أو حتى قد يكون بفيديو أرى لحيته في هذا. المهم أيوه. إذا كان إلا شعرين فقط، اللحية إذا كانت كثيفة يجب غسل الظاهر فقط، ما يجب غسل الباطن، لكن يندب التخليل. والعارض إذا كان بينما واللحية إذا كانت خفيفة بمعنى ترى بشرة المخاطب إذا نظرت إليه هنا يجب غسل الباطن. كذلك العارض إذا كان كثيفا بحيث لا ترى البشرة هنا يجب غسل الظاهر. وإذا كانت خفيفة وإذا كان العارض خفيفا وجب غسل الباطن. بقية الشعور غير هذا لا استثناء فيها، يجب غسل ظاهرها وباطنها. واضح؟ لحية، ولهذا قلنا لحية الرجل ليخرج لحية المرأة. لحية المرأة يجب غسل ظاهرها وباطنها لأنها نادرة والنادر لا حكم لها. ولحية الخنثى هذا يجب غسل ظاهرها وباطنها. Kemudian beranjak kepada rukun yang kedua, yaitu adalah membasuh wajah. Membasuh wajah secara panjangnya, yaitu dihitung dari tempat tumbuhnya rambut sampai ke bertemunya dua tulang rahang. Jadi dagu ini dari tempat tumbuhnya rambut sampai ke tempat bertemunya dua tulang rahang. Sedangkan lebarnya itu di bagian di antara kedua kuping. Lalu wajah dinamakan wajah karena li'annahu taqa'u bihi al-muwajahah, saling berhadapan. Li'annahu taqa'u bihi al-muwajahah. Wajah karena terjadinya muwajahah seperti itu. Maka dari itu dinamakan wajah. Membasuh wajah sya'aron wa basharon, baik kulitnya, baik rambutnya ataupun kulitnya. Jadi keseluruhannya itu wajib dibasuh. Beliau mengatakan bahwa ada 20 jenis rambut yang terdapat di wajah. Semuanya itu wajib dibasuh, tidak ada pengecualian sama sekali, kecuali dua, yaitu rambut jenggot dan arit, rambut jambang atau bewok. Kedua rambut itu ketika tebal maka gak wajib dibasuh dalamnya, hanya wajib membasuh zahirnya saja. Tapi ketika tipis maka wajib membasuh sampai ke dalam-dalamnya juga. Jadi wajib dibasuh ke daerah batinnya juga. Namun selain itu seperti kumis dan lain sebagainya maka wajib dibasuh baik itu tebal ataupun tipis. Adapun jenggotnya perempuan dan khumsa yaitu wandu, maka tetap wajib dibasuh zahiran wa batinan, baik bagian dalamnya ataupun bagian luarnya saja. Dan batasan itu tebal dan tipisnya itu bagaimana? Sekira kita ngobrol dengan orang yang jenggotnya tebal, itu kulit bagian dalamnya nggak kelihatan. Maka ketika kulit bagian dalamnya nggak kelihatan, maka itu bisa divonis bahwa jenggotnya itu dihukumi tebal. Tapi kalau masih kelihatan, maka bisa divonis bahwa jenggotnya itu masih dihukumi tipis. Yang sehingga nanti ketika tipis maka wajib membasuh bagian dalamnya, namun ketika tebal tidak wajib membasuh bagian dalamnya, akan tetapi hanya wajib membasuh bagian luarnya saja. فقال لا باطن الكثيف بل ما ظهر من لحية معارض، هذا ما وضحنا. فغسل يديه، هذا هو الركن الثالث، فغسل يديه مع مرافق. الركن الثالث هو غسل اليدين مع المرفقين، ويجب عليه أن يغسل يديه وكذلك الشعر الذي على يديه
كله ظاهرا وباطنا، لو كان في يديه سلعة يعني لحمة زائدة أو أصبع زائد، هذا كله يجب غسله، وغسل اليدين مع المرفقين. ولا بد أن يأخذ شيئا من العضد، لأن ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Kemudian beranjak ke rukun yang ketiga, yaitu membasuh kedua tangan, yakni membasuh kedua tangan sampai kedua sikut. Membasuh kedua tangan ini beserta rambut-rambut yang ada di kedua tangan tersebut. Kenapa? Karena itu termasuk bagian tangan. Begitu juga sil'ah, atau kalau dalam bahasa sininya itu kutil. Begitu juga jari-jari tambahan, itu wajib dibasuh. Kemudian wajib untuk membasuh bagian atas sikut. Kenapa? Karena ma la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Sesuatu kewajiban yang tidak sempurna kecuali dengan hal tersebut, maka itu juga dihukumi wajib. ثم علا لمسح رأسه، ثم علا يعني انتقل لمسح رأسه. الفرض الخامس صحيح النية، ثم غسل الوجه، ثم غسل اليدين، ثم الرابع وهو مسح ماذا؟ الرأس. مسح الرأس لا بد أن يمسح رأسه، هذا ركن من أركان الوضوء لمسحه لرأسه. بما يحصل هذا الفرض وبما يكون مسح الرأس حاصلا؟ قال وفرضه سقط، أي سقط عن المكلف فأجزأ عنه بجزء شعرته، ولو مسح في رأسه في حد رأسه، ولهذا قال لك بجزء شعرته بحده فقط، لكن لا بد أن يكون مسح هذه الشعرة أو جزء الشعرة في حدود الرأس. يعني لو كان شخص معه شعر إلى هنا، بعض الناس شعره إلى هنا، فهو مباشرة يتوضأ ثم مسح الطرف فقط، هذا لا يكفي، لا بد أن يكون في منطقة إيش؟ حدود الرأس، خارج حد الرأس لا يكفي. لو معه شعر منعقد إلى هنا ولكن جمعه هنا ومسحه هو بحد الرأس منعقد لا يكفي، لا بد أن يكون من الشعر الذي لا يخرج عن حد الرأس. Kemudian beranjak ke rukun yang keempat, yaitu membasuh kepala. Nah, membasuh kepala ini nanti bisa hasil hanya dengan membasuh sebagian satu rambut saja. Yang penting masih berada di daerah kepala, masih berada di batasan kepala. Misalkan seandainya ada orang rambutnya panjang sampai ke bahu, dia membasuh rambut yang ada di bahu, apakah dianggap cukup? Tidak dianggap cukup. Kenapa? Karena di luar batas kepala. Seperti itu. Kemudian masbur ra'si, dan tadi juga beliau menyinggung permasalahan yang ketika rambutnya itu munakid, mungkin gimbal kali ya. Ketika dibasuh kok di luar batas kepala, maka tidak dianggap sah masbur ra'si. فغسل الرجلين مع الكعبين أيضا الركن الخامس، وهو غسل الرجلين مع الكعبين. في كل رجل كعبان، بالحقيقة في الرجلين 4 كعوب وهو الناتج من الجانبين، فغسل الرجلين مع الكعبين، ولا بد أن يأخذ شيئا من الساق، لأن ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Kemudian rukun yang kelima, yaitu membasuh kedua kaki besertaan 2 mata kaki. Kemudian wajib untuk mengambil atau membasuh sebagian dari betis. Kenapa? Karena untuk berhati-hati. Sebab li'anna ma la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Sesuatu yang tidak bisa sempurna kecuali dengan hal tersebut, maka itu juga dianggap wajib. Barangkali ketika hanya sampai siku kok gak lengkap, mata kaki gak kesampaian, maka wajib untuk membasuh bagian dari betis juga, supaya terrealisasi membasuh kaki tersebut. Wal akhiru ay akhiru furudil wudu' as-sittah at-tartib. Ma ma'na at-tartib? Huwa an yaj'ala kull shay'in fi martabatihi.
يأتي بالنية مقترنة بالوجه، ثم بعد ذلك يأتي بغسل اليدين مع المرفقين، ثم بعد ذلك يمسح رأسه، ثم بعد ذلك يغسل رجليه إلى الكعبين. هذا الترتيب جعل كل شيء في مرتبته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يتوضأ إلا مرتبا دون ميل، أي دون خطأ أو كذب. Kemudian rukun yang terakhir yaitu adalah tartib. Apa itu tartib? Tartib adalah ayyaj'ala kulla syai'in fi martabatihi, menempatkan sesuatu sesuai pada tingkatannya. Misalkan yang pertama adalah membasuh wajah, kemudian setelah membasuh wajah membasuh kedua tangan, setelah itu mengusap sebagian dari kepala. Jangan sampai setelah membasuh wajah kok membasuh atau mengusap sebagian dari kepala. Ini gak tertib namanya, tidak menjadikan atau tidak menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Kenapa? Karena Nabi SAW itu kalau berwudu pasti tertib, pasti melakukannya dengan tertib, yakni menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. بهذا القدر نكتفي، ونسأل الله عز وجل أن يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، وأن يفقهنا وإياكم في الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، اجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، لا تجعل اللهم فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم يسر لنا اليسر وجنبنا العسر، واجمع لنا بين خيري الدنيا والأخرى. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انظر إلى أخلاقنا فحسنها، وإلى قلوبنا فطهرها، وإلى أرواحنا ونفوسنا فزكها يا رب العالمين. اجمعنا على الهدى، اجمعنا على الهدى، واجعل خاتمتنا إلى خير وفي خير يا رب العالمين. انصر الأمة الإسلامية، قم علم الجهاد، واقمع أهل الشرك والزر والابتداع والفساد يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل أو يهدى فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب، ولولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة، وفي رواية عند كل وضوء. سننه السواك، ثم سمى يعني التسمية، وأقلها بسم الله، وأكملها بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا نسيها أتى بها في أثناء الوضوء ما لم ينتهي الوضوء، ولكن إذا أتى بها في أثناء الوضوء يقول بسم الله أوله وآخره. هذا هو شرط في إجزائها سنة هنا. سنن السواك ثم سمى وغسل الكفين منه، يعني غسل الكفين قبل ماذا؟ بعد التسمية يغسل الكفين، وهو السنة، وإن تيقن طهرهما، وإن تيقن ماذا؟ طهرهما، سنة غسل الكفين. نعم. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian melanjutkan kajian Al-Asjadul Manif fi Nadbil Mukhtasaril Latif. Dars yang kedua yaitu menjelaskan tentang kesunahan-kesunahan yang ada dalam wudu. Yaitu sunnah secara usul fikih yaitu ma yusabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi. Sesuatu yang ketika dilakukan itu mendapatkan pahala, tapi ketika ditinggalkan maka tidak mendapat dosa. Ataupun dengan takrif yang lain yaitu ma tuliba fi'luhu talaban ghairu jazimin, itu dalku famin bi araqin aw nahwihi mimma yuzilu ma bil fami min syai'. Jadi menggosok mulut dengan kayu araq atau dan lain sebagainya, yakni dari hal-hal yang dapat menghilangkan kotoran yang ada di mulut. Itu arti daripada asyiwak. Kemudian Nabi juga berkata bahwa asyiwak madharatun lil fami wa mardhatun lir rabbi.
Jadi siwak itu dapat mensucikan mulut dan bisa membuat Allah itu ridho. Kemudian Nabi juga berkata, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki likulli sholatin, likulli wudu'in. Jadi kalau toh, kata Nabi itu, kalau toh saya tidak kalau laula an asyqa, seandainya saya tidak memberatkan terhadap umat saya, maka akan saya fardukan siwak setiap kali hendak mau wudu. Itu arti daripada siwak. Kemudian kesunahan selanjutnya yaitu summa sama. Sama di sini artinya adalah at-tasmiyah, membaca basmalah. Alal aqal atau minimalnya membaca basmalah yaitu bismillah, atau paling sempurnanya membaca basmalah yaitu bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika hendak mau wudu itu disunahkan untuk membaca bismillah terlebih dahulu. Atau adapun ketika sampai lupa sebelum wudu kok nggak baca basmalah, sampai tengah-tengah wudu keinget, oh iya tadi belum baca basmalah, maka boleh bagi sampean untuk membaca basmalah di tengah-tengah wudu. Namun bacanya bukan bismillahirrahmanirrahim lagi, tapi bismillahi awalahu wa akhirahu, seperti itu. Selama wudunya itu belum selesai, maka boleh sampean membaca basmalah. Ketika lupa di awal wudu nggak membaca basmalah. Kemudian kesunahan selanjutnya yaitu ghussalul kaffaini, membasuh kedua telapak tangan. Disunahkan untuk membasuh kedua telapak tangan. Meskipun sampean sudah yakin bahwa telapak tangan sampean itu sudah suci sebelumnya, meskipun sudah suci sebelumnya, tetap disunahkan untuk membasuh kedua telapak tangan terlebih dahulu sebelum wudu. Madmada qala wa ghassala kaffayni minhu thumma madmada. Al-madmada idaratu al-fami fi al-ma' sawa'an majjahu am la. Wal-madmada sunnah. Wa fastanshaqa wa huwa jalbu al-ma'i bin-nafsi ila khayashimihi, ila a'la al-anf wal khayashim. ثم استنثر يعني نهر هذا الماء وأخرجه، بل وأخرج ما في أنفه من بعض الأوساخ بخنصر يده اليسرى. ثم استنثر مثلثا، كذلك من سنن الوضوء التثليث، يعني يغسل الوجه ثلاثا، يغسل اليدين ثلاثا، يمسح الرأس ثلاثا أيضا قولا وفعلا. عندنا مسح الرأس أيضا مثلث لوجود رواية في أبي داود في صفة الوضوء من رواية عثمان رضي الله عنه وأرضاه، وأخذ بها الشافعي وصححها الإمام الحافظ بن حجر مثلثا قولا. كذلك عندما تقول بسم الله في أول الوضوء ثلاثة كم؟ وثلث. أيوة تيجا تيجا 3 مرات أيضا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا في الوضوء. وفي الدعاء في آخره أيضا تأتي بدعاء في آخر الوضوء أيضا 3 مرات. هذا هو السنة، مثلثا قولا وفعلا، وجرى مسح لكل رأس. Kemudian menjelaskan tentang kesunahan selanjutnya yaitu madmadah. Arti dari madmadah di sini adalah idaratul fami fil ma' sawa'un majahu amla, yakni memutarkan air di mulut baik nanti dikeluarkan atau tidak. Dalam arti ketika sampean berwudu disunahkan untuk berkumur terlebih dahulu, baik nanti mau dikeluarkan lagi ataupun mau ditelan, itu tetap sunnah. Ketika kau berkumur, kau sekalian haus nih, langsung ditelan misalkan, tetap dapat kesunahan berkumur, ataupun nanti dikeluarkan kembali. Itu arti daripada madmadah. Kemudian istinsyak yaitu adalah menghirup air ke dalam hidung sampai ke hidung yang bagian paling dalam. Kemudian istansaro, mengeluarkan air dari hidung dengan menggunakan jari kelingkingnya, supaya nanti kotoran-kotoran yang ada dalam hidung itu juga ikut keluar. Musallisan fi'lan wa qaulan wa jaro, disunahkan juga untuk meniga-kalikan setiap pekerjaan wudu ataupun bacaan-bacaan dalam wudu. Misalkan
membasuh wajah disunahkan 3 kali, kemudian membasuh tangan disunahkan 3 kali, sampai mashur ra'si itu disunahkan untuk 3 kali. Fi'lan wa qaulan. Begitu juga baik itu berupa pekerjaan seperti membasuh ataupun ucapan. Contohnya seperti basmalah. Kita disunahkan membaca basmalah, disunahkan untuk membaca sebanyak 3 kali. Wajah maskur likulli ra'si, dan kemudian juga disunahkan untuk mengusap seluruh bagian kepala. وكذلك من السنن جرى مسح لكل رأس، يعني أنه يسن أن يمسح كل رأسه خروجا من خلاف من أوجب مسح كل الرأس وهم المالكية والحنابلة. المالكية والحنابلة أوجبوا مسح كل الرأس، والخروج من الخلاف سنة، خروج من الخلاف سنة. فالأذنين كذلك يمسح، غسل الأذنين، غسل ماذا؟ الأذنين بماء جديد ظاهرا وباطنا. والأذنان يحصل لهما 12 مسح عندنا أو غسلة، و3 مع الوجه. عندما يغسل وجهه يمسح أذنيه أيضا، وعندما يمسح رأسه يمسح أذنيه أيضا، ثم يمسحهما بماء جديد ظاهرا وباطنا، ثم يستظهر. الاستظهار هكذا فقط، يفعل 3 هنا و3 هنا فقط هذا. والأذنين وامسح السماخين، وامسح السماخين. مسح السماخين يعني السماخ هو خرق الأذن، خرق الأذن، فتح الأذن. وخلل ذيل أصابعه. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian menjelaskan kesunahan selanjutnya, yaitu wajara maskun likulli ra'si. Disunahkan juga untuk mengusap seluruh bagian kepala. Kenapa? Karena khurujan min khilafi man aujaba dzalika, keluar dari supaya keluar dari pendapat yang mengatakan bahwa hal itu adalah wajib, seperti Imam Malik dan Imam Hambali mengatakan bahwa mengusap seluruh bagian kepala menurut 2 mazhab tadi adalah wajib, sedangkan khuruj min khilaf adalah hukumnya sunnah. Kemudian kesunahan selanjutnya yaitu mengusap kedua telinga. Kata beliau tadi bahwa telinga itu terusap sampai 12 kali. Pertama, ketika membasuh wajah, telinga ikut terbasuh. Kemudian ketika mengusap bagian kepala, kalau ikut tata cara yang paling sempurna, maka telinga juga ikut terbasuh. Tapi kesunahan ini mengusap telinga dengan air yang baru, dalam arti bukan air bekasan yang bekas di kepala. Misalkan kok habis mengusap kepala, ternyata kok masih basah, ya udah ini tak pakai aja buat bersihin telinga, dan demikian. Tapi mengusap kedua telinga itu dengan menggunakan air yang baru, bukan air bekasan mengusap kepala seperti itu. Kemudian wamsah simalkhaini, mengusap lubang telinga. Dan terakhir istidhar, jadi supaya supaya terasa lega kembali, disunahkan untuk seperti ini, menyentuh-nyentuh tok lah, seperti itu. ثم ذكر الناظم عفى الله عنه أيضا من سنن الوضوء وخلل ذين، ما هما؟ قال أصابعا، هنا أصابعا بدل، وخلل ذين أصابعا، ولحية تخليلا. تخليل أصابع معروف، أصابع اليدين والرجلين. بالنسبة لأصابع اليدين فتخليلهما يكون بالتشبيك، وأي كيفية ممكن، ولكن التشبيك أفضل، بأن يفعل هكذا أو هكذا أيضا، لكن هكذا أفضل. وأما تخليل أصابع الرجلين فأن يأخذ خنصر يده اليسرى ويبدأ بخنصر رجله اليمنى ويضع هكذا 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 إلى يبدأ يأخذ خنصر يده اليسرى ويبدأ بخنصر رجله اليمنى وينتهي بخنصر رجله اليسرى. وخلل ذين أصابعه. ولحية كذلك، اللحية تخلل بأسفل. اللحية هذا متى تكون سنة تخليل اللحية؟ إذا كانت كثة،
أما لو كانت خفيفة فالتخليل واجب. إذن عندما يقول لك يسن تخليل اللحية فيما إذا كانت كثيفة ولا يجب إلا غسل ظاهرها. أما إذا كانت خفيفة ويجب إذا كانت خفيفة فالتخليل واجب. تخليل ماذا؟ واجب. تخليل. وطول الغرة والتحجيل. طول الغرة يعني عندما تغسل وجهك فإنك تطول الغرة والتحجيل، تأخذ شيئا من جوانب الوجه، تأخذ شيئا من الرأس، شيئا من العنق هنا، وهذا هو الغرة. والتحجيل في اليدين والرجلين، تأخذ شيئا من العضد. وقد كان أبو هريرة يغسل يده إلى هنا إلى الإبط، والساق إلى الركبة، هكذا. هذا هو التحجيل. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم الغر المحجلون من آثار الوضوء يوم القيامة. يعرفون النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة بالغرة والتحجيل. فإطالة الغرة والتحجيل سنة. Kemudian menjelaskan kesunahan selanjutnya yaitu khalil zaini. Zaini itu kembalinya kemana? Yaitu asobian. Asobian ini menjadi badal daripada zaini. Disunahkan untuk menyela-nyelai jari-jari, baik jari tangan ataupun jari kaki, dengan cara ketika jari tangan dengan cara tasbih atau dalam bahasa Jawanya itu ngaku rancang. Dengan cara seperti ini bisa, atau cara seperti ini bisa, seperti ini. Dengan cara apapun bisa, cuma tasbih itu lebih utama. Atau ketika menyela-nyelai jari kaki itu nanti menyela-nyelainya berarti pakai yang pertama jari telunjuk kiri masuk ke jari telunjuk jari jari kelingking tangan kiri masuk ke jari kelingking kaki kanan, seperti yang sering dicontohkan kalau kita ngaji seperti itu. Kemudian diakhiri dengan jari kelingking tangan kanan masuk ke jari kelingking kaki kiri. Kemudian disunahkan untuk menyela-nyelai lihya, jenggot. Tapi dengan catatan disunahkan ini kalau lihyanya itu kasifah, jenggot yang tebal. Kalau jenggotnya itu tipis maka bukan sunnah lagi tapi menjadi wajib, seperti tadi yang telah dijelaskan. Kalau jenggotnya itu tebal maka sunnah untuk ditakhlil, tapi kalau jenggotnya itu tipis maka wajib untuk ditakhlil. Kemudian watawilil ghurrata wa tahjili, disunahkan untuk melebihkan basuhan kadar basuhan wajah dan tangan, kemudian kaki. Misalkan batas wajah ini dari awal tumbuhnya rambut sampai ke bertemunya dua tulang rahang, kita usahakan lebihkan. Misalkan mengambil bagian yang di luar batas wajah, mengambil bagian yang sampai ke leher, itu namanya takwilul ghurrah, seperti itu. Tapi kalau tahjil, melebihkan basuhan yang misalkan kita membasuh tangan, kita lebihkan sampai ke atas sikut, itu namanya tahjil, takwilul tahjil. Atau kita membasuh kaki, kemudian kita lebihkan basuhan kaki kok sampai betis, itu namanya takwilul tahjil. Kalau ghurrah itu urusannya dengan wajah, tapi kalau tahjil itu urusannya dengan tangan atau kaki. Diceritakan sahabat Abu Hurairah itu kalau membasuh tangan sampai pundak beliau itu. Terus kalau membasuh kaki sampai ke dengkul. Karena Nabi bersabda antumul ghurrul muhajjaluna min asaril wudu. Kalian itu nanti akan min asaril wudu yaumil qiyamah. Kalian itu nanti akan terlihat terang benderang di hari kiamat karena disebabkan oleh air wudu. ووالد استعانة لما سبق ولا تنشف أي عضو بالحراك. ووالد كذلك من سنن الوضوء الموالاة وهي التتابع، بمعنى ألا يجف عضو قبل غسل الآخر، والعبرة في الموالاة بالغسلة الثالثة حتى لصاحب السدس. ووالد الموالاة خروجا من خلاف من أوجبها وهم المالكية، وكذلك القديم عندنا في المذهب يوجب الموالاة، قال في المنهاج وأوجبها القديم.
قديم ووالي لا استعانة لما سبق كذلك لا تستعين لما سبق أي في الأشياء التي سبقت يعني تجعل من يغسل الاستعانة في الوضوء أقسام إما أن تكون استعانة لإحضار الماء فهذه لا بأس بها وأما استعانة في غسل الأعضاء فهذه مكروه وإما استعانة لصب الماء مثلا فهذه خلاف الأولى ولكن هذا إذا لم يكن هناك عذر أما إذا كان هناك عذر فلا شيء من هذا لا استعانة لما سبق ولا تنشف أي عضو بالخلاف لأن التنشيف كأنه فيه ترفه خلاف الأولى ولا تنشف أي عضو بالخراق. Kemudian menjelaskan lagi tentang kesunahan wudu selanjutnya yaitu wawalin lasti'anatan lima sabab. Wawalin ini isyarat pada permasalahan mualah. Yani dalam wudu itu disunahkan untuk mualah, sambung menyambung antara anggota wudu yang satu dengan yang lainnya. Gambarannya seperti apa? Gambarannya misalkan sampean wudu membasuh wajah. Nah, sebelum wajah itu kering, sampean sudah membasuh tangan. Itu namanya mualah. Jadi membasuh anggota wudu sebelum keringnya anggota wudu sebelumnya. Contoh lagi misalkan kok sampean membasuh tangan, sebelum basuhan dari tangan itu kering sampean sudah mengusap sebagian dari kepala, itu namanya mualah. Seperti itu. Yang demikian itu hukumnya sunnah. Kemudian lasti'anatan lima sabab. Tidak disunahkan atau hukumnya di sini makruh. الاستعانة خلاف الأولى بحسب أقسام عرفتها. القسم الأول إحضار الماء لا بأس به. القسم الثاني لتغسيل الأعضاء هذه مكروهة. القسم الثاني بصب الماء هذه مكروه خلاف الأولى. Kemudian isti'anah di sini mempunyai beberapa klasifikasi. Ada 3 klasifikasi daripada isti'anah di sini. Yang pertama, al-isti'anatu li'ihdharil ma'. Jadi meminta tolong orang lain untuk mendatangkan air. Kalau yang demikian ini tidak apa-apa hukumnya, enggak masalah. Terus yang kedua, isti'anah li ghuslil a'dha, meminta tolong pada orang lain supaya dibasuhkan anggota wudunya. Yang seperti ini hukumnya makruh. Misalkan saya berwudu minta tolong ke sampean, tolong basuhkan wajah saya, tolong basuhkan tangan saya, dan seperti itu hukumnya makruh. Kemudian yang terakhir, isti'anah li sobil ma, untuk menuangkan air. Misalkan saya minta tolong kepada sampean pakai teko lah, katakanlah pakai teko, kemudian coba dituangkan air, saya mau wudu, dan seperti itu hukumnya khilaful aula. Kemudian wala tunashif ayya'udwin bil khilaf, dan jangan sampai kalian mengelap anggota-anggota wudu dengan kain apapun. Misalkan setelah wudu kok sampean andukan, atau setelah wudu kok sampean pakai tisu misalkan. Yang sedemikian itu hukumnya makruh, karena seakan-akan mau terbebas dari air bekas wudu. هذه مرة الحمد لله رب العالمين وإن شاء الله في اللقاء الثاني في الشهر المقبل نحاول أن نقرأ 60 بيتا ولكن نأتي مبكرين بحيث أننا ننجز وإن شاء الله تحفظون هذا النظم إن شاء الله. مستعدون؟ إن شاء الله. أيوة إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.